Bir mana di borok tini treno mono ni se tangi malia tangi himba asik borok bangkha tini asta bolok kesak runi meeting dongo so mono ni borok se kai malia yang already di bungjak bungbai khejot tono tangi simagal ka mono borok kun khaina kri kha tini monjo obostha angkha oke kono ji friends ong kesak rok ko khaimani তারপর মিছিল বড় রেলওয়ে সে খাই মিছিল হাইকে হিমি দং Bir mana di borok tini treno mono ni se tangi malia tangi himba asik borok bangkha tini asta bolok kesak runi meeting dongo so mono ni borok se kai malia yang already di bungjak bungbai khejot tono tangi simagal ka mono borok kun khaina kri kha tini monjo obostha angkha railway se খাই মিছিল হাইকে হিমি দং ini borok bangmani friends ong sakilam krika সুদা সরকার যদি আমরা থাকতাম টিটি সুদারে দূরে ফিটলাম হইলে সুদির পুর ডাব্বা দেখো कौन है ये लोग कहां से आते हैं দুটো লাগাই দিল Abono sokoi dro guys ta uno khoka badarghat station o borok bangma negeri guys tabuk office phai sok pajak sa song phaya ko obin bagai nasingi dong habong no iko okai sing tongmoni office gai ayang buskang mo tongo iko awoke tai sar kubun sar song tongmoni ta naga di guys tabon himba sal brum update dreamia video senami maya jora maya ini ang video senamani main di zona kanora boy malaya balokha tai video bo update khaisia maluk suka aun bagai din jesponong steng hini wan sugoi video mas namka so guys ingin norok jaja khaiba like khedi comment ro khaidi subscribe payment tapok di tang himba ang to norobosina ang channel belai no week ngi dongo guys negeri ulko borok bangmani last fashion payment je yang o jaga malia kamgri gajak rok ta nai de ta khai nai de borok tisa borok yang ti borok kai lama himlai se kol paile ya train lama guys tabu khe anga sugoi ma dong khai tai gonda kasin ulo train sarong nain saka Kanchenjunga express ke duita train nai so tabuk athagi ma tong khatam khainai decision nai mi ngai tong kha Kanchenjunga express bai thanai kya thangai ba muchinu mono bathagi khai bo kuma darmana khoro sogoi nai abon bagai khub tension klajak so naigena khatamung guys ang tabuk third platform of sopakya oke Kanchenjunga express obai thangsini tongkhang konda kaisa ulo thangnai abo
So belai no borok asiki marang hatini oro bo borok phai dongo borok kanan bagai borok hamja tono no tinin bagai asam blog musne so tata jotono no kam kurum tongbaji